Къаллай бир халкъ бар эсе да дуния башында, ма аллай бир адет, ма аллай бир тёре да барды. Ол неда бу миллет адамны эсинде адеби, къылыгъы бла, сыфаты, джюрюшю бла, ашы, сууу бла къалады. Бизни бу «Ахшы адет — халкъны бети» деген бериуюбюзню мураты бирди. Бир кишиге да ушамай, жаланда халкъыбызны энчи илишанларын, энчи ариу тёрелерин чертип, эсде къоя, аланы андан ары айнытханды. Ол умутубуз толамыды, къаламыды? Аны уа джангыз да бизге къарагъанла сиз айтырыкъсыз. Терсибизни тюзете, тюзюбюзню уа джюреклерибизге сингдире, кёлюбюзде тюйре, андан ары айныта барлыкъла да сизсиз, бизге кёл салып къарагъанла, тынгылагъанла. Бюгюннгю бериуюбюз халкъыбыз джарашдырып сый къангагъа салгъан азыкъла бла байламлыды. Учала. Ненча тюрлюсю барды аланы. Мындан алда кёргюзтген да, айтхан да этген эк. Бусагъатда уа ол учаланы бир тюрлюлерини юсюнден сизге Толгъурланы Бекмурза айтады. Ётюп кетген ёмюрледе бизни къартларыбыз, джашларыбыз ол ётген заманлада бу малны къазаннга къалай салгъандыла, ненча юлюш этгендиле, кимге неси берилген, кимге не зат салыннганды. Муну аллында да бир кёргюзтген эк, энтда да бу джаш тёлю бир кёрюп къалсынла да, бир айтырча юйреталлыкъ эсек, анга деп джыйылгъанбыз. Бюгюнлюкде уа джети учадан тышында ма мен айтыргъа сюеме бу къойну ненча юлюш этген, таулу ненча адамгъа салгъанды. Къалайы, къайсы джилиги къалайгъа баргъанды. Ол не бла байламлы болгъанды? Ол байламлыгъы болгъан къууанчда да, бушууда болмагъан, къууанчда. Джаш тууса, къыз эрге барса, киеу келсе, алай болмагъанлайына къонакъгъа барсанг да, этгендиле ол затны. Изеу джыйсанг да этгендиле. Орта Азияны республикаларында болгъанма, Прибалтикада болгъанма, андан сора бу Румыния, Югославия, ол джанларында болгъанма, тыш къралларда болгъанма кёп. Алай кёп да айланмагъанма, Кавказны, Закавказье, Азербайджанда, гюрзюлюледе, армянледе болгъанма. Бу кесибизни алынгы Советский Союзну республикаларында мен болмагъан болгъан болмаз. Алай къайда болгъан эсем да, бу малны союп, бизнича этген бир джерде кёрмегенме. Ташкентни къатында джаш заманым эди. Келе тургъаныбызлайына бир аланла деп алай айталла, бизнича къойну да соялла, джёрмеле да этелле. Мен аланла не болгъанын билмейме ол заманда, аскер. Аланла дегенинг малкъар, чегем, бахсан, холам дегенча алай сунуп къойгъан эм да, соргъан да этмеген эм. Бу миллетни аты аланлалла, бир-бирге да аланла деп сёлеше эдиле. Малны джёрмесин да бизнича эте эдиле, сойгъан да бизнича эте эдиле, аладан башха миллетде кёрмегенме. Бизни ата-бабаларыбыз ёмюрде малчылыкъ бла келгендиле. Бу бизни хоншу республикаларыбызда да, ары тышында да бизни джетген, бизни малчылыкъ бла, Къарачай бла биз бир миллетбиз. Бир миллет да болмагъан. Энди бу мирзеу зат аз болгъан. Андан къалгъанында бу эт, сют, аладан чыкъгъан аш-суу бизни миллетибизде кёп болгъан. Ала кеслери кеслерине чыгъарып, атны ашын да, сууну да къалай айтханларын алай этгендиле. Бу не зат чыкъгъанды, бу не къозгъагъанса муну деп сорлукъла бардыла да манга. Соралла да, бирле ол бизде джокъ, бирле бар, бирле джокъ. Быллай хапар чыгъады. Болса да, болса да, аскер, мен акъыл этгенме, бу да бизден тас бола турады. Бу учаланы да, муну да къалай этип къазаннга салгъанларын, адамны аллына къалай салгъанларын бир эсгерейик, бир билейик, бир кёрсюнле, джаш адамла кёре-кёре кетселе, юйренирле деп экинчи кере этгенибиз да анданды. Мен мезли учаны айтып эшитгенме, кёрмегенме. Быллымда, мени туугъан элимде Шауаланы Тапа деп бар эди, бир 120 артыкъ джыл джашагъан. Ол айта эди аны, кёчюп келгинчи да эшитгенме аны аузундан, кёчюп келгенибизден сора да. Да сизни къартлада да бар эди алай, къайсы элде да мезли уча болгъан. Себеби не эди деп соргъанымда, 100 джыл джашагъан къарт бар эсе, элни къартын джыйып, Анга мезди уча этгендиле. Мезди учаны уллу къазанда, ол заманда къазанларыбыз болгъанды бизни, бюгюнлюкде жокъду. Ол къазаннга мезди учаны салып, биширип, келтирип салгъандыла да, ол къартланы тёгерегине, элни ичинде 100 жыл жашагъан къартха, тёгерегине къартланы жыйып, алайда кеслери ашагъанны ашагъандыла, андан къалгъанын а юлешген этгендиле элни ичинде къарыусузгъа, къартха, ауругъаннга. Аны аты мезди уча болгъан. Мезди не затды деп сорсам, бусагъатда менден къартла да билмейле. Мезди деп эки ананы эмген бузоугъа айтхандыла. Ол эки ананы эмип, семиз болгъан эркек бузоу болсун, тиши болсун, 3 айлыгъында кесип, къазаннга салып биширгендиле, анга мезди уча дегендиле. Алгъаракълада биз учаны, затны кёргюзтген заманыбызда, Къаучегер элде бир ёлюм болгъан жерге барабыз да, алайда Атталаны Каракай бла аны тенги мени алайдан чакъырып бир жанына соралла. Ала ёмюрлеринде пенсиягъа кетгенде да къойчулай тургъандыла. Сен ол учаланы тап айтдынг, алай туура аш неди, билемисе, дейдиле манга. Уаллахи, ёмюрде кёрген эсем, билмейме, кёрмегенме, кёрген эсем да унутханма дегенимде, ала айтдыла. Энди туура аш деп, бек кёп жюрюген Бахсан суу бойнунда ол. Таулу къойну къуйругъун жукъа инчге-инчге кесип, баш-аягъын ариу юсюп, оздуруракъ биширип, алып, аны анга къошхандыла, туурагъанла. Сора бу къуйрукъ кёбюрек деселе, къара шагютюнден да аз-маз къошханла, анга туура аш дегендиле. Туура аш неге керек болгъан? Уучу уугъа баргъан заманда биргесине алгъан. Жортуулгъа баргъан заманда жортуулчу биргесине алгъан. Андан былай бир-эки къапса, сау кюнню туруп тургъан, анга туура аш дегендиле. Таулула, алгъыннгы таулулада бусагъатдагъы къойла болмагъандыла. Къарачайлы къойла или таулу къойла дейик, ол болгъандыла. Аланы орта эсеп бла 12, 14, 18 кило эти болгъан, къуйругъун алмайыкъ. Аны 12 жилиги бар, ма бу къойну 12 юлюш этгендиле. Изеуге жыйса да, къонакъгъа адам келсе да. Да ол 12-синден дагъыда эки адам келип, 14 болса, жан сюек къалакълары да дейле, тешиклиси дейле, эки сындыргъандыла да, андан бла ма бу кёкюрек башын ма былай кесип алып, дагъыда 14 юлюш этгендиле. Ну, 14 юлюш дейик ма бу къойда. Андан тышында эки адам къошулса, юч адам къошулса, жангыдан таулу къой сойгъандан андан башха юлюш чыгъармагъандыла. Былай айтханла бар: «Мен 220 юлюш да этеме, 320 юлюш да этеме», — деп. Мен алагъа жууап бергенме, мен 400 этеме деп. Анда тюйюл, бизни ётген ёмюрде къойну ненча юлюш этгендиле, кимге бергендиле. Былайда жауурунун кимге бергендиле, ашыкъ илигин кимге берген, орта илигин кимге берген. Патчах болса да, ким тамата эсе столну юсюнде, анга сыйлы жерин, жапагъын анга кёре юлюшюн алай бергендиле. Баш жартыны онг жанын анга бергендиле. Аны юлюшге санамагъандыла. Тиширыу а бу юлюш, къаллай юлюшню чыгъаргъандыла. Ашыкълы жилигин бергендиле, жаякъны тюбюн бергендиле, тилин бергендиле. Тиширыу да аллай юлюш чыгъаргъан. Хар юлюшню магъанасы болгъан, кимге не берлиги болгъан. Патчах болса да, тамата таматалыкъгъа олтургъандан сора къуллукъчукъ да, мына тез болгъаны жукъ да салынмагъан. Бу, ма бу къарачай токълуду. Мынга къара. Муну уча этгендиле. Учаны биринчиси къазаннга былай саулай салып, биширип чыгъаргъандыла. Бир уча. Экинчи уча ма муну, ма алайда кёргюзтюрсюз сала туруп. Алайгъа салып, айры уча этип буруп, отда айры уча этип биширгендиле. Ючюнчюсю муну кёмюлген уча дейле, ма алайгъа. Уру уча дейле. Уру учады. Энди ма алайда къозу союлуп турады. Аны сют уча дейле да, бусагъат кёргюзтюрбюз, была алырла. Тёрт болдуму, аскер? Энди кёмюлген уча деселе, кёмюлген уча. Къозуну ичин кетерип, ичегисин да, ёпкесин, бауурун ариу этип, мен аны бир кёргенме 39-чу жылда Жылы сууну башында. Ол заманда анга Жылы суу деп малкъарлыла айта эдиле, Дарман суу деп къарачайлыла айта эдиле. Анда балчыкъны жагъып тышына, Орта Азияда кёргенме тауукъланы этип, алай бапушланы. Андан сора миллетде кёрмегенме. Анда ма аны тышына балчыкъны жагъып, уругъа терен къазып, от этип, анда картошну кёмгенча кёмюп кетип, 6-8 сагъатдан къайтып келип, тышында тюгюн алып, бир затчыгъы, тюгюн табарыкъ тюйюлсюз. Ма анга кёмюлген уча дегендиле. Ма муну аты сют учады. Сют учаны къалай этгенлерин айтайым да, жаш адамла, этип кёрюрсюз. Алгъа бир 2-3 литр суу къуяса, къайнатаса, андан ёргесин сют бла толтураса. Сора муну къайнагъан заманында сют ёрге уруп тёгюлюп да кетер, анга да сакъ болуп, суучукъ да къуя, неда былай сидире-сидире туруп, мында биширелле. Бу сют уча мында бишип, ингирликде алып салгъандыла да, таулуланы четенлери болгъан, четеннге. Эрттенликде ашасанг, аламат ашды. Муну мында кёп ашагъанма мен. Орта Азияда ашагъанма, мында ашагъанма, иги къойчула этелле аны бюгюн да. Энди муну магъанасы, ма бу бишип, сютню ичинде учаны чыгъаргъаныгъыздан сора, аны шорпасын алып ичсегиз, кесигиз багъа берирсиз. Учала жаланда, Малкъарда этилип къалмайдыла. Мындан алда Бекмурза бир къауум адам бла Къарачайгъа баргъанда, анда да алагъа жол азыкъгъа деп уча салгъан эди. Бусагъатда сиз кёрген ма ол учаны берген сагъатларыды. Я вот смотрю на наших братьев балкарцев. Они чё-то суровые сегодня сидят за этим столом. Вот, наверное, им не налили сегодня. Чтобы у них хорошее было настроение, мы вот это называется уча, сизге беребиз. Манга кёп адам айтады, бизде бу болмагъан, таулулада ол болмагъан деп. Келтирип салгъанма да ишлеген джеримде. Ол болмагъан дегенлени чакъырып ашатдым, кёргюзтдюм. Бу къайдан чыкъгъан болмагъан эсе. Къарачайда бюгюн да не уллу сыйлары болса да, не тюрлю къыз чыкъса, джаш къатын алса, къууанчлары болса, уча этмегенни сыйгъа санамайдыла. Бизде ол зат азыракъ бола башлагъан. Нек? Къызгъанчыракъ болгъанбыз. Малланы берирге, кёргюзтюрге, ма бир эки-юч малны берирге, сау болсун, Хочуланы Алидар бир мал келтирди. Сау болсун, Рахайлы да, бюгюн учаларыбызны бир кёргюзтейик деп, мен да ма токълуну келтиргенме былай. Вот, алай эте барсакъ, джаш тёлю да юйренир. Бири кёрмесе, бири кёрюр деп. Таулула болмаса, къайсы таулугъа да сорайым, ненча тюрлю саууу барды, саууму. Ненча тюрлю сауат. Бири былай этип сауат, бири былай, бири былай. Дагъыда къаллай сауу болгъан? Таулулада айтады. Таулулада болгъан сауу, къунаджын къозлагъан гитче эмчекли, къаты сауулгъан мал болса, ма бармакъларын былай салып саугъандыла таулула, ол тёртюнчюдю. Билмейле да, таулуларынг аны. Кёбюсю билмейле. Энди аны къояйыкъ, бычлакъны ненча тюрлюсю бар? Тёрт тюрлюсю. Мен билип, беш. Энди аны да къояйым. Таулула болмаса, айранны къыш къатыкъ этип, тузлукъ айран этген миллет табыгъыз. Таулула болмаса, хуппегини кёк тузлукъ этип джыйгъан табыгъыз. Таулула болмаса, кёк тузлукъгъа салып, баш, аякъ, бауур, къышны къыш узунуна, сюйсек да, бычлакъны да келир джылгъа сакълагъандыла. Табыгъыз, Аллах биледи. Бюгюн а мени джюрегим не затха къыйналады. Бу джаш адамла алагъа юйренмейдиле. Базаргъа барыгъыз, тюкенлеге айланыгъыз. Таулуладан чыкъгъан зат, бу мениди деп бир зат тапсагъыз, сиз салгъан ёчню мен этейим. Биз да кетербиз дуниядан, дунияда ким къалгъан? Бу джаш тёлюге уа сизни ёмюрде джугъугъуз болмагъан деп къаллай дуниягъа чыгъарла деп къоркъама. Бирси, бюгюн айтылып этилмей къалгъан учаланы да, Аллах айтып, бир кюнде джарашдырып кёргюзтюрбюз. Ары дери да къууанч бла джетейик. Къурманлыкълары, тойлары кёп болсун халкъыбызны. Бу бериуню къураргъа болушхан Толгъурланы Бекмырзагъа джюрек ыразылыгъыбызны билдиребиз. Узакъ ёмюрлю бол, туудукъларынгы къууанчлары джол нёгерлик да, билеклик да этсинле насып джарытхан джолунгда, дейбиз.